bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Dunyayê bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Qur'an. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Qur'an. Êvar baş e temaşevan û guhdarên Radyoya Bûyer FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo û li bernameya Çirûskên Rojiyê guhdar dikin û Amadat Remadaniyê digel Seyda Mela Evdilkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Guhdarên delal em ê bi xêratina Seyda bikin û dest bi mijara xwe û xeleka xwe jî bikin. Êvara bi xêr Seyda û serçava hatin. Guhdarên delal ji bo yî tevlîbûnê 429 101 ew numra telefona erdê ye. WhatsApp û Viber 093 82 80 81 4 û weşana zindî bûyer erebî jî hûn dikarin di riya komêntekê re Pirsên xwe rê bikin, em ê înşallah karibin bersiva pirsên we bidin. Mijara me îro li ku hatiye hilbijartin heyva Remezanê, heyva sîstemê rêxistinê ye, heyva heyva tenzîmê ye, heyva nîzam e. Gelo me çawa yanî çawa ola îslamê dibêje yanî Remezan nîzam e, ew kar û bar û îbadet û limêj û taet tev di Bandora wê bi şêweyekî wilo resen ser sîstema me yê rojane, jiyana me yê rojane. Gelek pirsên din jî em ê ji Seyda bikin, em ê dest bi mijara xwe bikin li gel Seyda. Gelo Seyda dibêje ola Îslamê olek tev de sîstem e, tev de nîzam e. Ev çawa ye? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evdalus salatu ve temmu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Em destpêkê dibê Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu Tehiye İslamiye û Xwedê Teala rojiya we tev de qebûl bike. Yani heyva Remezanê nîzamek jêr heye. Yani Xwedê Teala kewn heme xuliqandiye bi nîzam muheddet. Xwedê Teala di Quranê de dibêje dibê Efehesibtum ennema xelaqnakum abetha ve ennekum ileyna la turcaun. Yani heyat newlo ne abes çêbûye. Fewda yani di kewn de tune ye. Bêjim te eşwaiyet yani tune ye di kewn de. Fe ev kewna hanê, ev heyata hanê qaime ser weke tibê ser usûsna, ser tewazunekî. Yanî weke tibê ser nîzamekî muheddede. Fe fe dînê îslamê yanî dîn ne dînê weke tibê em bêjin weke bê dînê dînê derweşa û dînê weke tibê çilo hat wilo û ber wilo bê weke tibê ereb dibê hat îdek û leheqnî ne bi vî şeklî ye yanî. Dînê îslamê dînekî Avaya ser nîzamekî yê ser yanî di hemû tiştê xwe de. Ana Pêxember aleyhî selatû wesselam destpêka dawê de yanî wextê ku nû Quran ser peya bû. Îslam di merahilna re derbas bû. Ew merahil temam îro belkî ev dibêjin merakiz el buhûs wel îstratîciyat wel ev ev dîrasatê qewmî û wetenî evê ku niha yanî îro dewlet Mîzaniyata ser serf dikin yanî mîzaniyatê herî mezin mamosta ser va merakiza serf dibin. Çima nê? Ji ber ku wextê ku textît selîm bê wê netaic bi tekîd wê netaicna baş bi pey xwe bidê. Bes wextê ku textît û tenzîm ji destpêkê de Feşil bê dibe yekî misilman gotiye yekî yabanî gotiye çima enê hûn pêşketî ne û em paşketî ne. Gotiye ne ku eqlê me ji eqlê we muxteliftir e yanî. Yanî lê li cem me çi ye? Li cem me yekî nacih qiyada dehê faşil dike. Ew her dehê faşil jî bi wê nacih re dinecihin. Ema li cem we Yekî feşil qiyada dehe nacih dike, ew her dehe nacih jî bi wê feşil re difeşilin. Temamen. Fe ummetê ku bi ser ketin û weke dibê nahda çêkirin, avayî çêkirin, yanî yaban kengî çêbû yanî piştî qumbila newewî ya Hîroşîma û Nagazakî. Yanî weke dibê ser enqadê we we ew xirabûn û ew kuştinê Nahda xwe ava kirin bes çi? Ji xwe re xetitandin. Ji xwe. Ji xwe re fe fe di îslamê de bil ewla ino ev dînê Xwedê ye. Yanî haşa weke Xwedê gotî efehasîbtum ennema xelaqnakum ebetha ino Xwedê Teala kew ne ebes çêkiriye. Heme heyata însan temam bi nîzam we niseb muhaddeda ye yanî. Fe Xwedê çi dibê Quran de dîsa dibêje qul eraeytum in cealallahu aleykumul leyle sermeden mîsal ji me re dibêje îla yewmil qiyameti men îlahun geyrullahi ye'tîkum bi diya Efela tesmeûn yanî meselen ku dinya ala tul şev bana kî wê rehnayî ji me re anî bana heta roja qiyametê. Fe îzan Xwedê Teala çi dibêje di ser dibê we şemsu tecrî li mustaqarrin leha zalike teqdîrul ezîzil elîm wel qemere qeddernahu menazile wel qemere qeddernahu menazile heta ade kel urcunil qedîm La şemsu yenbagî leha en tudrikel qemer ve lel leylu sabiqun nehar ve kullun fî felekîn yesbehûn. Yanî mucezek. Nîzamek, nîzamek deqîq, deqîq e yanî weke dibê xelel sifir faslê weke dibê milyar tê de tune ye yanî. Ev ev weke dibê nîzama Xwedê Teala ji kewn re yanî hedidandiye. Ulema dibêjin yanî dibê dibê kewn heme bi nîzamekî û îtqanekî dimeşê. Weke dibê rok û heyv, şev û roj, ev kewakibê ha, ev stêrkê ha, ev ezmanê hanê, ev erde hanê. Xwedê Teala dibê Sun'allahî lezî etqene kulle şey'in. Innehu xebîrun bîma yef'elûn. Xwedê Teala dibê inne kulle şey'in xeleqnâhu bi qeder. Her tiştek miqdar muhadded yanî weke dibê qed cealallahu li kulli şey'in qedra. Hemû tişt. Yanî ana ev roka hanê yanî weke dibê bi melayînê kîlometra dûrî me ye. Yanî bisewrêne ku ku nisbek nêzîktirî nêzîktirî erdê bana heyat mustehîl bû ser rûyê erdê. Ana di germê de di havînî de Heraret digihê çilî û pêncîhî meselen. Yanî bisewirê heraret bibe yanî heftê heştê bis bigihê sedî meselen. Heyat mustehîl e. Ew ku rok yanî nisbekî biçûçik dûrî erdê bana. Wê heyat ji weke dibe ji sermayê wê mustehîl bane ser rûyê erdê. Fe her tiştek bi qeder. Yanî ulema çi gotin? Hinek ulema got nazarîk danîn got ku Di vî kewnî de heft mêş tenê hebin. Heft mêş ha. Divê îhtîmalek heye welew sifir faslê fa 000 îla axîrîhî ino rojekî ji roja du mêş vana lev bikevin. Heft mêş tenê di kew de di kewn de. Fe fe dibê ev qa yanî ev qa stêrik û ev mîceratê ha û ev kewna ha û ev tavkê ha û ev yanî dibê bê yanî rojekî Yek li yekî neketiye. Ev çi ye? Ev delîl hine heta hinek ulema wilo meselek ilmî yanî gotin go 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 tavik sur'eta wê ne di saniyê de 19 kîlo 19 faslê heft kîlometr fi saniye. Ev tavik yanî dimeşê. Dibê erd di dewran dewra nefsa xwe di zîvirê bi sur'et tletîn kîlometr fi saniye. Ana em ser wê erdê ne. Erê. Ne em bi ittirabekî dihsin, ne bi hejandinekî em dihsin, ne ne bi weke tu bê ino xelelekî îla axirî. Maa zalik ana gerek enha îro ana di vê lehzê de erd zîvirê bi sur'et tletîn kîlometr fi saniye. Saniye, di saniyê de. Di saniyê de. Fema yanî tletîn derbî weke dibê şêstî bike wê di deqîqê de bi ter derkevê. Belê rast. Fe fe dibê heta heyv jî li dora nifsa xwe dizîvirê yanî dewrek kamil xîlalê 27 roj û cuzek ji rojê yanî. Esra dibê esra micerred vê kewnê de dibê ulema gotiye sur'eta wê ne 108 000 kîlometr di saniyê de. 108 000 kîlometr di saniyê de. Fe rixm ev qa tişt yanî wilo Xwedê Teala ev kewnaha çêkiriye wilo yanî bi tewazunekî, wilo bi nîzamekî muhedded. Em ê ev qa sur'etê ha û rojkî ne stêrikek ne kewkebek li êdî nakevê hemû bi qeder me'lûm min Allah azze we cel. Heta seyda di tekwîna cenîn de mîsalekî mînayekî em bêjin. Ey xelelek di ku tedî mustalahatên elmî hene naxwazim zêde derbasî wê bibin. Xelelek di kromozonekî di çê bibe yanî ya incab çê nabe ya wê zarok mongolî were yanî gelek tişt hene di mecalê warê elm de jî yanî ebeden çi xelelek hebe bi bi ecza min el milîmat wê şaştî yan jî ya wê çê bibe ya wê çê bibe subhanallah. Yanî mesela cenîn yanî ser em bi îtîbar ser nîzama Xwedê Teala em dişexilin û nîzam bi şekil am yanî aniha zarok xwarina xwe diriya hebli sirî ve dibe yanî fe ulema gotina yanî hacizek heye nav lê kirina el hac hacizek yanî di wê ew hebli sirrî de heye. Haciz dikare bêje wehmî ye yanî. Çilo yanî nayê dîtin welakin hacizek heye yanî ew haciz çi dike muhima wî hacizî yanî dibê yanî xîza ji zarokê ji xwe ji dê didê zarokê û fedalatê zarokê di wir ve di wê ew hîcab bê ku yanî îxtîlat çê bibê. Ew ew hîcab mane diriya xwînê re xîza jêr diçe. Dîsa nahêlê ku xwîna dê tevlî xwîna zarokê bibê. Yanî û me'nu weke dibê mutewasile weke Xwedê Teala weke merec el behreyn yelteqiyan weke dibê ev berzex hacizek heye fe dibê çima dibê ku meselen zumra dê Ne wek zumra zarokê bê mustehîl e heyat hebê yanî. Yanî zumra dê bikevê ew xwîna wê bikevê nav xwîna zarokê de wê wî bikuje. Fe ew hîcab ew haciz nahêlî ku derbas bibe. Tewazunek heyat tev de ser vê yanî nîzama heye. Seyda wekû mijara me li ser nîzamê yî û li ser tertîbê yî li ser tensîqê yî û li ser her tiştî di warê tenzîmê de yî. Di bêjin îbadat û nimêj û rojî û çi îbadatê ku hebin yanî di heyva Remezanê de em çawa ev ev mijara me tê tebqandin tê de. Belê yanî di îslamê tevî de nîzamek îslam avaya ser nîzamê yanî Xwedê Teala yanî di Quranê de yanî me Dixwaze em weke dibê heyata me munezem bê. Fe di Quranê de Xwedê Teala behsa melaîketa kiriye. Suretek navê Es-Saffat. Wes-Saffati saffa. Saf bi mana el-musawat weke bê nîzam yanî. Û heta roja qiyametê wextê Xwedê Teala dibê melaîket tên sufuf munezema tên. Ve caa rabbuke Wel-meleku çi? Saffen saffa. Yanî ev delîl nîzam yanî. Heta însan roja qiyametê dibê wextê ku tên ber destê Xwedê Teala roja mehşerê yanî wilo ne bi eşwaiyet û bi fewde tên. Xwedê Teala dibêje we uridu ala rabbike saffa leqed ji'tumuna kema xelaqnakum ewwele merre bel ze'emtum en len nec'ale lekum mew'ida Ci'tumuna saffa Fe ve uridu ala rabbike saffa Fe heta Xwedê Teala suretek di Qur'anê de navê kiriye saf Es-saf Xwedê Teala tê de dibêje Inna Allah yuhibbu ellezîne yuqatilûne fî sebîlî saffa keennehum bunyanun mersûs Belê Fe yanî ev ev nîzam weke dibê sîmeta kewne û mezharê weke dibê îbadata ye di Îslamê de û menhecekî esîl e di Quranê de û weke dibê di sunneta pêxember de aleyhî selat weselam. Fe pêxember aleyhî selat weselam dibê dibê hij nîzamê dikir sewaen di silmê de ba wele di herbê de bana. Yanî meselen di mêjê de wextê sufûf Daîmen ana ji sunnetê îmam li milê xwe yê rastê û çepê bizîvirê emrê li mêj îazekî bidê wa bê sefê xwe rast kin. Istewû, ittasilû, la textelifû fetextelife qulûbukum ev wek îaz. Temamen yanî la ted'û furucen lişşeytan. Fe pêxember dibêje aleyhî selam dibê innema cu'ilel îmamu liyu'temme bihi fela textelifû aleyhi. Feîzâ reka'a ferke'û ve îzâ qâle semi'allâhu limen hamide feqûlû rabbena lekel hamd ve îzâ secede fescudû îlâ âxiril hedîs. Yanî ino meyzene ana di îbadata de nîzamek mewcûd heye. Ana weke wê niha ser îbadata me werê. Fe Pêxember aleyhî selat we selam ev na dimêje de di haleta silmê de heta di haleta herbê de ana wek ana em zanin ino ciyûş ciyûş munazama ne îro ciyûşê dewletê pêşketî cêşin munazamin îla axirî Pêxember aleyhî selat we selam herîs bû ser vê meselê heta di herbê de yanî di wextê cêş weke dibê istiarat kir beriya marekê Ew ne diellimandin nîzam. Fe yekî ku ji sef derketibane digot veger, vegere. Heta yanî min ji sunneta Pêxember aleyhî selatû weselam yanî dibêje dibê carkê defnek hebû yanî veşartina yekî yekî mirî dibê dibê wextê ku tirb kolana taban berê ev blok û ev ferş ew nebûn kelpîç bûn. Kelpîç çêdikirin. Dibê lebin. Fe dibê dibê rîwayet dibêje dibê kelpîçek ji wana serê wîna derketibû ji nid misêwa ê wa kelpîçê dî de bû. Dibê pêxember alî selam wextê çavî ket ser wî kelpîçî de got ê tirbê de got wî kelpîçî rast ke bixe misêwa te wî wa kelpîçê dî de. Sehaba çi fêm kirin? Got ya Resûlullah ewe tedurrul meyit? Yanî ev yanî ku wilo bê nerast bê qey tehdê li mirî dike? Got la welakinneha tuqirru eynel heyy. Yanî wextê ê ku lê meyzênê weke dibê wilo ne tişkî murîh e. Yanî însan wilo dixwaze zewqa selîm, dixwaze hemû tişt wilo yanî wilo nîzamek muhedded bê yanî. Fe Pêxember aleyhî selatu weselam herîs bû eno di silmê de, di herbê de, li ku dê bana eno nîzam weke dibê îndibat. Fe wextê ku esker dinizimand, istarat kir beriya marekê di mareka Bedir de dibê ev ev çîroka he çêbûye. Zilamek hebû navî Sewad bû. Sewan leqeba wî bû reş bû wele navî Sewad bû. Elmuhim dibêjin rîwayetê dibê navî Sewad e. Dibêje dibê wextê ku cêş istarat bûye dibê ew na piçkî lo ûrî wî na ji sef derketiye. Ka ew lo piçkî ûrî piçkî mezin e wele ew ne ne di misêwa sef de ye. Fe Pêxember aleyhi salatu selam wilo darek pê re bû wilo wek vê qelemê yanî. Fe wilo dibê ûrî daye gotiye veger bikev sef de yanî ino nîzam. İnna Allahe yuhibbu ellezîne yuqatilûne fî sebîlî seffe keennehum bunyanun mersûs. Fe Xwedê hij wilo dike. Fe Pêxember aleyhi selam gotiye de got veger bikev sef de. Fe ew ê sehabî Dibê ya bi ûrê xwe girtiye û gotiye ya Resûlullah ewce'tenî, te ez êşandim. Weqed bu'îste bil heqî wel edl, tu bi heqê û edaletê hatiye, tu çi tu çilo ez êşandim. Fe Pêxember aleyhî selatu weselam got got divê te yanî tumekkînî min nefsîke heta extessa mink, heta ku ez heyfa xwe ji te hilênim. Pêxember aleyhî selam got goşt te kerem ke, dar dayê te goşt te tijî heyfa xwe hilêne. Dibê ya Resûlullah wextê ku te dar min da, Hingî ûrên piçkî mekşûf bû. Berê cil û ewna nebûn yanî. Pêxember aleyhi selam rabû ûrê xwe şanî kir. Cilik ser ûlê xwe rakir ûrê xwe şanî kir. Ê sehabî dibêje xwe avêtiye ûrê pêxember aleyhi selam û maç dikî. Fe sehafa got ya Sewad te çima wilo kir? Got got hûn zanin berê me li marekê ye û mareke weke dibê yanî mirin tê de heye. Fe ehbebtu en yekûne axira ehdî bî Resûlillah En yulamise cildî cilda Resûlillah sallallahu aleyhi ve sellem. Taban men lamese cildehu cilda Resûlillah la yuazeb bin nar. Ew cildê ku gihayî lajê pêxember aleyhi salatu vesselam. Fe dibê dibê yanî xwe evê tê de maç kiriye gotiye ino min xwest axir weke dibê ehdê min li vê dinyayê ino cildê min bigihê cildê pêxember aleyhi salatu vesselam. Ibret jê çi ye ino pêxember aleyhi salatu vesselam heta di herbê de yanî Yanî wextê ku herb beriya hingî nîzam didanî, îndibat, meselen meymena û meysera û weke tu bê weset el ceyş, ê pêş û paş, rumat hebûn, ê sîhama hebûn, ê rima hebûn, rimuh, ê şûra talî bûn, meselen siwar bi şiklekî bûn, ê peya muşat, yanî nîzam heme nîzam e yanî. Ana pêxember aleyhî selatû weselam wek me gotî wextê ku Yanî bi dest dawa xwe kir. Yanî dawa di merahila re derbas bû. El merhela sirriye sê sala sirren yanî weke tu bê xufyeten şixulê 50 û 50 û çendeka îman pê aniyet xîlalê sê sala de. Pişt re emr hat ino yanî elan bikin, cehr bikin bi dawê. 10 sala ew ew jî di merahila re derbas bû. Pêxember aleyh selam tê bîra me çîroka hicra çilo xetetan cê re gote Ebû Bekir çilo deveha hazir bike yekî rêzan girtin weke rêzanê rê murşid li dirê de gote Elî di cihê min de raza tewqît muhedded derketin çûn cihkî heta sê roja dûr de man ji bo xatirê ino ê peywa bikevin ew riya ku diçû Medînê ne duerî ve çû rê ket çû riya behrê girt ev heme me çi diellimênê textît textît heyata însanê misilman de divê tenzîm hebê wek me gotî ino ummetê ku rabûn timam ser textîtê rabûne fe di îslamê de Heyat eşwaiyet nîne, weke tibê texebut nîne, hemeciyet nîne, fewde nîne. Heme bi nîzam muhedded e. Fe Pêxember aleyhî selatû weselam yanî ser mesela weqt. Yanî gelekî herîs bû ser mesela weqt. Yanî belkî me piçikî me em dorî em berî çike xwe. Tişt nabe Seyda me wekû ola îslamê jî ji xwe em ê ana beşê beşê komayî jî an jî pirsa me wê ev gotinê ku hûn ê bêjin di derbarê wê de bin. Yanî îslam çawa piştî ku em baş axivîn ser mesela nîzam û di heyva Remezanê de bandora wê na li ser jiyana mirov Mirov çawa dikaribe biparêze yanî wextê xwe binezimîne û parastina wî wextî bike û tenzîmê bike di jiyana xwe rojane de çi di heyva Remezanê bi xwe de bike. Belê di menê li cem me îbadet û Belê. Teyib Îslam yanî Îmamê Hesen el Basrî dibêje. Belê. Ridwanullahi aleyh ew na seyyidut tabiîn bû. Dibêje Îbne Adem dibê innema ente eyyam. Te çend rojekî yanî. Fe îza zehebe yewmuke zehebe ba'duk we ewşeke îza zehebel ba'd en yezhebel kul. Yanî mazal piço piço diçê wê te hewtê ana Remezan duh bû ew roja ewil weke dibê me digo pêşwaziya Remezanê û îstiqbal ve aniha em bêjin piştî çend rojkî dî eyd e yanî. Yanî çend roj man em ê va em ê xatira xatira ji me bixwaze wê çê yanî. Heyat tev de bi vî şiklî ye yanî. Fe Xwedê Teala gelek yanî mesela wext girîngayî dayê de û weke tu bê ehemiyet dayê de Xwedê Teala bi gelek ayetê Quranê de bi wext sond xwariye. Mesela Xwedê dibê wel fecrî we leyalin eşr. Xwedê Teala di sureta Asr de dibê wel asrî innel însane lefî xusr. Di sureta Duha de gotiye wed duha wel leylî îza seca. Di sureta El Leyl de El Leyl de wel leylî îza yagşa wen neharî îza tecella îla axirî. Fe ev sonda Xwedê Teala qesemullah bi hazihil ewqat delaletekî dê ser Yanî xutûreta weqt. Yani wek mesela erebî dibê el weqt ke seyf. Ha in lem teqta'hu qata'ak yanî wek şûr e. Eger tu wî qut nekî ew ê te qut bikê. Fe divê yek îstiglala wextê xwe bikê. Ya di du di îslamê de gelekî mesela îhtîram el mew'id. Aniha dibêjin carna meselen tu mew'idkî bi yekî re bidê. Teyî tu bêjê te me mew'idê te şerqî ye wala xerbî ye. Bimane ev ev na ala fikra Yanî xutûretek di vê gotinê de heye. Şerqî bî mane eno îslamî ye. Erê. Erê yanî welat welatê misilman e. Şerq el Ewsat yanî. Eno ebes. Eno mew'idê te mane tu wêne deqîq bê. Xerbî ye mane tu deqîq e. Ma'el esef. Ma'el esef eno eno me me hiştiye ku em gotinê ser dînê xwe bênin. Îslamê gelekî mesela weqt û hîfaz ser weqt û û nîzama weqt Gelekî derbara wê de yanî behsê kiriye. Heta însanê ku yanî ne multezim bê bi mew'idê xwe ve, heta Pêxember aleyhîsselatu wesselam wel'iyazû billah Xwedê Teala dûrî me kê ji va sîfete yanî kiriye di weke dibê di nav munafiqa de. Gotiye min xîsalul munafiqî selath yek ji wana çi ye? Îza we'ede Kezeb. Îza we'ede exlef. Îza heddese kezeb we îza we'ede exlef we îza tumîne xan. Fe yek ji wana sozê dê bes soza xwe bi cî nayênê. Yanî meselen îro di mesela civakî de yanî mesela îctîmaî de û weke dibê di heyatê de tê tê kiraskî xwe û bentalonkî xwe ew cilek xwe tê deynê cem ê xeyat. Wê bêje te wellahî Ez bi xwe. Min cilek min hebû min danî cem ê xeyat gotem ku îsbu'a ewil ji Remezanê ez ê ji te re hazir bikim. Va bû îsbu'a talî jî wiha hê xelas nekiriye yanî. Tê çê cem ê meselen berada te xirabûye û dinya germ e û îla axirî wê deh cara te bê û ênê yanî ji ber çi hingî wê şixula pev re bike êdî wilo êdî we hekede xaseten evê sinetkar ê mîkanîkî û ê sinae de û ê weke dibê muselhê tişta Di her warî de. Yanî di her warî de mêzen ev mesela wexit divê hey jî hebe. Wextê ku tu zanibê tu pêk nayênê exî we'd nede. Sozê nedere. Yan we'dê xwe li dûr bide ji bo tu nekevê vê îhracê de yanî. Temamen. Pêxember aleyh selat weselam dibêje divê carekî di wextê de'wa sirrî bû ew wextê ku hazirî dikir ji herê Medîneyê yanî bi debit di hadisekê ji vana de Dibê we'd zilamekî jêr da li gotiye de gol filan cihî filan şevê tê min bibînê. Pêxember aleyhisselam di wî wextî de çû wî cihî û bi şev û ji dervî Mekka û weke dibê tirs hebû û weke dibê heywanê çolê hebûn û belkî kufara ew dîtibana weke dibê muxamere bû heyata wan di xutûretê de bû wilo jî Pêxember aleyhisselam çû. Çû zilam nehat ser mew'idê xwe. Pêxember aleyhisselam şeva dît nefsa wî mew'îde çû dîsa nefsa wî cihî. Got belkî şevî dî nehat îşev werê. Emelek wî hebû. Şeva sisiya dibê nûka hatiye. Di wextê Pêxember aleyhisselam çav lê kir got ya Abdullah leqed et'ebtenî. Got ev sê şevê te ye wellahî te te'darî li min kir. Xewa min li min diçû ez mam heta çi wextî şevê li vê dê li hêviya te li bendî te. Fe yanî ew zerfek wî hebû teban nikarîbû weke dibê dawa sirrî bû îla axirî. Fe însan li tiştekî poşman nabe li roja qiyametê weke ku li wextê xwe poşman dibe. Dibêje dibê Rabbî irci'ûnî le'ellî a'melu salîhen fîma terekt. Û bera em zanibin ino wext weke dibê roja ew ew pirsa ew wil Roja qiyametê însan ser tê pirskirin, mesela wext. La tezûlu qedema ebdin yewmel qiyameti yewmel qiyame heta la tezûlu qedema ebdin yewmel qiyame heta yus'ale an arba'in ya ewwil çi? Got an umurihi fîma efnah. Ev wext, ev yanî te çilo te kir, te nizimand, te başiyê de derbas kir wala nebaşiyê de, di xirabiyê de îla axirî. Fe wext bi rastî Weke dibê kenza û weqet îro weke dibê rasmalê herî xurt û weke dibê di heyata mileta de. Belê rast e. Em ji xwe seyda hin veger dîsa jî mijara xwe jî hin yanî derbarê vê mijarê de divê ku em baş fireh jî em ser biaxivin. Mesela tesîra heyva Remezanê di ev sîstema ku em ê filan saetê rojî bigirin, filan saetê em ê bifitirin, Filan saetê limêja nîroyî ya sibehê yî, her wiha bû dema şeva Leyletilqedr, mêt şeva Leyletilqedr. Ev giş yanî wekû sîstemekê ji mirov re çêdikin, tesîra wê na li ser însan dike û disa ew mirovê misilman pêk tînî yanî jî. Mijara me jî ji xwe li ser pêkanîn û ola îslamê ku çawa nîzamî yanî tev de. Gerek ev tiştana bandora wê li ser mirov bibin û jiyana xwe ya piştî heyva Remezanê dijî. Em wan jî bi kar bînin. Em hinekî ser wê jî karin biaxivin. Yanî îbadat bi şekil am yanî îbadat ne bes yanî tenzîm el elaqa beyn el ebd we beyn el reb el xaliq. Ew heye ew tişt heye yanî tenzîm elaqa ye bes ne mucerred ew e. Ew îbadat dihêlê ku tenzîmek bikeve navbera te ke ferd û muhîtê te, mujtemeyê te, elaqatê te îla axirîhî yanî. Fe meselen em ê werin mesela li mêjê. Mêj nîzamek ecîb û xerîb tê de heye. Yanî meselen li mêj ewel şî tê werê destmêj, şurûtê wêna teharet û îla axirîhî û îla ev nîzamek e. Tertîba tertîbat in, tertîbatê li mêjê yanî. Tê werê bisekinê ser cihek tahir. Tê meselen berê xwe bidê cihe cihetek muhedded. Meselen ev hemû ana misilman li kîja welatê dinyayê bin li her çar dorê dinyayê hemû berê xwe didin Kabê. Qibletê qibletek muwehhed Kabê, Kaba muşerref. Belê. Xwedê dibêje fe eynema tekûnû ew eynema kuntum fewellû wucûhekum şetreh. Berê xwe bidin îtîcahil qible. Te dît hemû sekinîn bi weke dibê sef wahid. Weke me gotî di mesela li mêjê de û tenzîma li mêjê de ino mêjê sifûfê wê na munezem bin. Ya dî jî weke dibê weqtek muhedded her mêjek her mêjek weqtek muhedded jêr heye. Ana meselen çênabe ji niha de Ez mêja mexrebê bikim. Ew berî du saeta mija esrê kiribana. Xwedê dibêje inne salate kanet alel mu'minîne kitaben mewqûta mueqqet nizam yanî nizam muhedded çê nabe yanî meselen hinek meselen beriya saetkê mêj bikin û hinek piştî saetkê xelas wextê wê na muhedded e. Fe mêj weke dibê musawatê çê dike yanî mizgeft hatina mizgeftê. Ew mija terawîha. Mija terawîha yanî 20 rekaet û witr û îla axirîhî wextê însan tê mizgeftê weke dibê nîzamek muhedded heye musawatekî çê dike ana ê dabit e û ê textor e û ê mesûl e û ê feqîr e û ê têr e û ê biçûk e û ê mezin e û zilam û pîrek temam tên heme weke dibê heme tiştî tavêjin pey xwe bes el-ubûdîye lillah weke dibê musawat Nîzamek muhedded. Mêj me dihelimêne nîzamek muhedded. Rojî rojî wilo ye. Rojî imsak wextek muhedded jêr heye. Îftar wextek muhedded jêr heye. Di xîlalê rojiyê de meselen nîzamek heye, menhecek heye, mehzûratin hene. Yanî tiştê nehiya me jê bûye. Eno divê ez nekevimê de ev temam Me dihelimêne nîzamê. Ev rojî meselen aniha wek me gotî wext imsakî ana wextê dikeve rojiyê de bernamcê însanê misilman tev de tê guhertin yanî. Yanî wilo tenzîm bêhtir dikeve wextê wî de. Xaseten wek me gotî ev rojê hanê ev rojê talî ne. Yanî divê îstiglal gelekî were kirin ji va roja re yanî bi baş tiştê baş bi dua bi zikir bi mêj û bi xaseten weke bê bi şev ji ber ku şevekî şeva Leyletul Qedrê tê de heye yanî. Bêjim te hec Xwedê Teala dibêje El heccu eşhurun me'lûmat heyvin muhedded in ne kîjan roja salê bê yanî mewaqît muheddeda jêr heye eno divê tu tecawuza wê ne nekî menasikê wê ne muhedded in مثلا الطواف السعي بين الصفا والمروة الذهاب إلى عرفات بله المبيت في مزدلفة تمام يعني دين ما عبادات تمام تعلمين النظامي تدبيني لباس موحد جلي تماما يعني ئەڤنا نە جلێ ڤینا فەخمن و ئێ ڤینا یانی ئێ ڤینا وەکت بێ خۆشکن ئێ ڤی ملەوەنە و ئێ ڤی عادی تمام لباس موحد ئەو جلکێ سپی واتذكرني بمرني وەک کەفەن یانی وەک کەفەن ف تدبینێ حتا شعاراوە شعارەک تەنەیە حەمە لغاتێ دنیای تێ ببینێ بشعارەک ئێت باکن لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمة لك لا شريك لك الى آخره ف ختما قرآني سيدا چه نابش داوياي دست بي مثلا يعني بله ختما قرآني يعني, يعني ترتيب انه حروج مثلا چند جزء بخويني بقسميني خد تعالى كري اجزاء او اجزاء كرنا احزاب احزاب كرنا ارباع وانصاف الاحزاب الى اخره تمام يعني اسلام اذا تمام Yani dibê carekî dibê ev manzara hecê berî di sê roja yekî ji mir got tewasulay kurkî wî na li Seûdiyê dişixulê got got aniha îhsaiya dewletê heta aniha 7 milyon mu'temir aniha yanî gihana Mekke. Dibê carekî ev sureta hanê mamosta dibêje dibê erd bûye ser yekî ecnebî ye ser yekî Emerîkî. Dibê wilo bi melayîna yanî se weke dibê di heremê de ê ku tewaf dikin û ê ku ji xwe re sunneta dikin û ê ku ji xwe re rûniştine û ê ku dibê rabû got wextê wilo ji banî li wa meyzan jê pirsîn got ma tu diweqeyanê ev qas yanî xîlalê çi qasî de werine nezmandin? Li wa meyzan got wellahî got ev na yanî du saet heta sê saeta ji war divê. Li heremê meyzan yanî weke dibê beha wê ne hewşa wê ne. Di vê gotinê de bes herem ne ev beha tenê ye çar tabiq in. Jî. Got mana tu 12 saet ji war divin. 12 saet ji war divin heta ku werin nezmandin. Gotinê de got bes Ev vê wek ku we tu wa dibînê hemû ne zimanek tenê ne. Temamen. Bi dehê zimanan e yanî. Cemî'ê dewletê dinyayê ne. Got mana tu mustehîl e tenzîm bibin ev ne. Ev kesê ye. Kerem kir vay. Rabû got ka bisekine. Elmuhim îmamê heremê hat Sudeys derbas bû. Ewweliyak berî ket ser mêjê de got istewû istewû te dît ew qamelayîn bûne sif. Dibê Emrîkî ê Emrîkî li pêşiya vê mezarê yanî ma ecemey elena îslama xwe aniye. Gotiye ev dînê ku karê bi gotinekî yanî bi melayîna binizmênê melayîna. Fe îro wextê ku ew Kabe ew misilman di wextekî li mêjê de teyî temam berê xwe dinê de. Ala fikra heta mesela azanê yanî me got. Azan tewqît di îxtîlaf dibe bajarekî heta bajarekî. Ana neqebîna ferqa ji Dêrikê heta vir ferq heye. Ji vir heta Hesekê deqaiq hene. Ji Hesekê heta Dêrê wilo. Heta herê Şamê dibe teqrîben nîv saet îla axirî. Heta Helebê 20 deqa îla 25 deqa. Fe ulema dibêjin dibê lahzek nîne yanî di heyatê de di kewn de Illa yanî di wê saniyê di wê saniyê de illa ezan tê hildan. Yanî elemedar 24 saa weke tibê ezan Allahu Ekber tê hildan li weke tibê di dinyayê tevî de yanî. Ji xeyrî mesela hecê zekat meselen. Zekat Xwedê Teala ehkamin jêr danîna. Xwedê Teala meselen nisab jêr daniye ino ew nisab Ew zekat nisabek nizam e yanî ev ne. Fe îbadat yanî weke dibê heme dibakin me ino ji bo xatirê silûkê me nizam bikeve heyata me de. Yanî heyata me em ne wilo weke dibê eşwaiyetê de hebê. Yanî Pêxember aleyhî selatû weselam di wextê ku hatibane ji cihekî dor Digot, digot, Innekum qadimûne ala îxwanîkum fe aslihû rihalekum we aslihû lîbasekum hetta tekûnû keennekum şametun fi'n-nas. Weke şanka di rûyê însan de yanî ino çawa ew şanek xuya dike wilo xuya bin di nav xelkê de bi nîzama xwe, bi paqijiya xwe yanî bi bi weke bi silûkê xwe îla axîrî. Xwedê Teala dibêje li ser mesela li mêjê dibê inne salate kanet alel mu'minîne kitaben mewqûte. Îzen ev jî tiştek yanî nîşanek e nû hemiyet dayî weqt yanî. Taban ekîd. Belê. Seyda eger xeftin li digem ma bin em ji xwe ez pirs îro te pirstin li ser weşana zindî Yên ku li me guhdar dikin ger pirsên we hebin di derbarê çi de bin Seyda karibe bersiva we bide 429 101 ev numra telefona me ya erdê ye. Di riya WhatsApp re heger pirsên we hebin û bixwazin rê bikin kesê li me guhdar dikin 093 82 80 81 4 çi di riya weşana zindî jî re heger pirsên we hebin û bikarin ji me re rê bikin inşallah em ê karibin Seyda bersiva wan bidin. Pirsek Nizam li cem nehatiye heger ser mesela zekatê yanî zekat yanî gelek cehil bi ehkamê zekatê hene bi îtîbar me got mesela yanî nîzamek muhedded Xwedê jêr daniye yanî feçê nabe yanî tecawuza wê nawerê kirin. Yanî pirs pirs yanî dibêje Dibê yek mehellek wî heye. Belê. Seyda telefonek mir hatî girêdan. Em ê ji bo yê zekatê min ji bîr nakin, min telefona xwe jî bikin ji bo zêde neraweste. Elo êvar baş. Elo êvara û xêr. Ser çava. Çawan. Gelekî spas ser çava xwişka. Dixwazim sual kir. Kerem bik way Seyda li te guhdar dikim. Star bêjim Seyda dibê hinek henê dibê wela em nizanin Quranê bixwînin îca dibê hinek ji wan gotinin destê xwe deynin ser yanî herfê ne herfê wê ser wêna Her yekê sê Qul huwellahu eheda ser bixwîn bê Xwedî Teala ji wer qebûl dike. Qet tê vê ji min re bêje? Belê înşallah. Û ez ji wer bêjim ez dixwazim ku piştî rojiyê jî vî bernamejê xwe bixe yanî û hima isbuê carekê hûn ji me re bêjin. Înşallah înşallah. Em gelekî wela em kêfiyê Înşallah fikra heye û înşallah em bi îdarê re em munaqeşe dikin înşallah wê. Hima isbuê carekê hûn ji me re Înşallah wê daxwaza we bi cî were înşallah. Ser çava xwişka delal gelekî bi xêr ehlen sehlen. Mesela xwendina Qur'anê ji kesê ku yanî nizanibê bixwênê yanî taban Qur'an gotina Rebbil Alemîn e yanî fe însan wextê ku dixwênê pê yanî mirtah dibe weke dibe yanî keeno Xwedê Teala bi te re dişexilê yanî fe însan wextê ku nizanibê bixwênê taban ez ji xwehka xwe re dibêjim mucerred Til hurûfê Quranê meyzînê îbadet e. Ulema gotine, Ennezar îlel mushef îbade. Bes til we bes û li Quranê veke û lê meyzîne. Lê binare. Yanî hurûfê wê ne mucerred lê dimeyzênê ew îbadet e. Wextê ku meselen weke niha got taban hedîs heye gotiye qul huwallahu ehed te'dîlu thuluthel Qur'an. Qul huwallahu ehed weke dibê thuluthel Qur'an. Fe wextê ku yek sê cara bixwênê thuluth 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 ke'no Qur'an weke dibê kamil xwend yanî. Fe ne bê ku tu destê xwe deyne serê wextê ku tu nizanê Qur'anê bixwênê ew meselen tiştê tu zanibê ew muewwezeteyn qul huwallahu ehed suretul Fatiha Tiştê ku dikaribê carê tê îade bikê. Rojê ku tu meselen çend cara tu qul huwallahu ehed, çi cara sê cara tu bixwênê weke te Quran xetim kir yanî. Ev jî ji rehma Xwedê Teala bi kesê ku yanî Quran Xwedê Teala innema yessernâhu lizzikr fehel min muddekir yanî Xwedê Teala yessirandiye yanî ji heta ana zarok meselen Qîsar Siwer ji war heye. Belê. El Kewser û Qureyş û El Kafîrûn û El Nesr û ev yanî suret ji bo xatirê zarok eweliya em bar dest pê dikin suretê qîsar ji bo hin bi hin weke bê tedrîcî heta herinin suretê dirêj û hakeza yanî. Belê rast. Xwişka Cîhan ser weşana zindî jî dipirse lê ez ê destpêkê di telefona xwişka Semer vekim zanka. Elo êvar baş. Êvar baş, çawan baş in? Ser çava keremik. Ez Semer im, ji Misêbînê dibim. Gelekî bi xêr ser çava. Ser û çav nêşe. Pirsa min Seyda bû, pîreka bi hemil eceba hinek dibê tê berdan û hinek bê nayê berdan. Ez dixwazim nas bikim bê tê berdan ku bi hemil ya na. Tamam. Belê. Pirsek din xwişka Semer? Pirsî dijî wextê Remezanê de mero şîvê derdixî ya miriya. Yanî wextê roja goya me ji bîr kiriya ku wê rojê me dernexist. Yanî çi çika sorina wê heye. Ez vê pirsê dixwazim û spas dikim. Tamam tamam ser çava. Emîn dixweşiye ser çava. Ya destpêkê ji xwe Belê mesela yanî fetwê berdanê fetûn yanî weke dibê Xîlaf heye di neqebîna ulema de ser mesela ino pîrika bi hemil pîrika pîrika weke dibê dewra şehrî de yanî ew xwe tê berdan yanî qewlê cumhur ino sewaen bi hemil bê wala sewaen dewra şehrî de bê îla axirî yanî tahir bê ne tahir bê tê berdan welakin fetawa hene wextê ku insan ket yanî mewqifkî de ew ket haletekî berdanê û dixwaze vegerênê pîreka xwe yanî wê herê cem muftî ew cem alimkî yanî di îslamê de weke dibê dînê îslamê fere ye yanî fetawa hene yanî karê vegerênê yanî mesela hemil bê wala mesela weke dibê tahir bê ne tahir bê Ev xwe ke qewlê cumhur tê berdan. Ema no fetwa heye no karê vegerênê jî yanî. Mesela derxistina xwarinê taban ne wacib e. İnsan ev it'am û ta'am dibêjinê de yanî weke dibe tiştek tetewû ye te xêra miriyê xwe yanî ino ew sedeqe ye yanî. Sedeqe ye ew weledun salihun yed'u leh yanî di bin wê hedîsî de ino wextê ku zarokêkî ew ehlêkî ji pey wî re qencî kirin înşallah Xwedê Teala ecrê wî ne bigihînî de. Wextê rojkê te ji bîr kir wele te dernexist tesîr nîne. Ema itam û taam bi şekil am yanî tiştekî baş e Xwedê Teala wesfê wa kesa daye ew ê we yut'imûne taame naam ala hubbihî miskînen we yetîmen we esîra. Belê. Xwişka Cîhan dibêje kint iqra Quran û ana yanî qaîdê şilta qidamî li isellî qaîda Quranê xuyayî dibêje ji ser kursî ket Quran û sê cayî bismillah û yanî wextê bêhemde bêhemde ne meqsûd e yanî ne bi qesd yanî haşa eno îhanet li Quran mushaf ew îla axirî yanî Xwedê Teala yanî ev xeta e yanî wel xeta mutecawuz anhu yanî. İnşallah. Xwişka Firyal û çi kesên li me temaşe kirin em spasiya we dikin. Xwişka Firyal dibêje înşallah em ku piştî heyva Remezanê jî hûn dikaribin vê programê berdewam bikin înşallah. Telefonek bi min re hatî girêdan tê girêdan eger hetanî kontrol girê di bi me re ez ser nomera me ya erdê 429 101 Elo êvar baş. Ser çava. Çawa ne? Gelekî bi xêr. Şînda min ji Amûdê. Ser çava xwişka Şînda. Sax bê Rebî. Niha em got ê Seyda sual bikim ji bo şeşeka yanî yek piştî eydê di cih de li ji xwe rojî bigire wele ew heyf hembiyekî rê. Temam. Pirsek din? Sax bê Ser çavan me guhdar bik. Belê xwişka şîn de saet xweş ser vê pirsê. Weke dibê ev na muhim e mero hevdu bizekirên yanî ji ber hedîsa pêxember aleyh salatu wesselam dibê men sama Ramadane we etba'ehu bi sittin min şewwal kane kemen same dehre kulle yanî ê ku heyva Remezanê girt û 6 roj şewalê girtin fe pirsa wê na ino yanî piştî eydê mubaşer wala yanî bêhna fara yanî yek bîkun mehek sax rojî girtiye yek piçkî xwe rehet bike îla axirî ew pirsek dî yanî gero mero karê yanî weke dibê divê li pey hevdû bin mutetabi bê wela meselen rojkê bigire û di roja xwe birêhinî û îla axirî taban pêxember aleyhî selatu weselam hesr nekiriye ino wela yanî piştî Remezanê mubaşereten gotiye we etba'ehu bi sittin min şewwal negotiye bi ewwel sittin min şewwal yanî nû rojê ewil şewwalê min şewwal min teb'îdiye ye min luga erebî de dibê min teb'îdiye yanî kîja weke bi kîja roj duê heyvê de yanî çê dibê yanî caiz yanî û ne li pey hev jî bê çê dibê tamam elmuhim şewwalê seyda Ji xêrî şewalê nabin, ew nabin şeşek yanî. Na, şeşek xas bi şewalê ne yanî. Xas bi şewalê ne, belê. Telefonek dî jî bi mer tê girêdan, îro pirs baş e. Elo êvar baş. Êvara te bixêr. Ser sera, ser çava. Îlacê ya boş şeva xwe, şeva bîne xweş. Ser çava. Kusura me bike bixeletîn. Yalla keremek, ser çava. Ya ehl. Seyda çê dibê meselen kî ji malê fitra bidê ji malê? Belê. Rehmet dê û babê te û ez gelekî te memnûn im. Ser çava. Yanî fitra wacib e ser wek kurmancî em bê mal xwê ê ê weke dibê mesûl mesûl semyanê malê mesûlê malê ê ku mesûl e ser nefeqa malê. Fe taban ev kî ne ew kesê di bin destî wî de. Nefsa wî ew bi xwe, pîreka wî ne, zarokî ê qasir, dûn el bulûx yanî. Ev na temam mucbere bi wan e yanî. Ê ê ku înfaqê ser wan dike, ê mesûl ser wan e. Zarokê mezin yanî derxistina fitrê ne ne ferz e ser bav, ne wacib e ser bav. Wextê ku bav derxê jî divê zarok wî biwekilênin bi îtîbar ew mukellef in, ew balig in, mukellef in ew fitra xwe derxin. Û ez li vir jî dibêjim yanî ez dibê heta zarokê biçûçik yanî were ji meselen mûlo miştîmeek ji zarokê xwe re çêkir min got katê fitra xwe bidê kî? Yekî feqîr tu bike serê xwe de pê bifikire ino tu wî nas bikî her fitra xwe bidiyê de. Fe ev na li çil cem zarokê çêdikê yê terbiyet e ev na. Ino ji niha de hê biçûçke bielmê ev fitra fitra yanî fitret sedeqet el fitr ev na jî ferzeke ji firûzê firûdê dîn yanî. Fe ji niha de ez wî bielmênim her ti bi destê xwe bide. Temam her bide ê feqîr. A û ê mezin ber ew bide yanî ji niha de meselen gelek hene zarokê ya mezin in û heta belkî mitzewc in jî ji malê de bav didê û li wa pirse ji wa napirsê jî yanî fe ev na yanî şaşîtî ye yanî ewel şî divê wî biwekilênê ya di duwa êm ez dibêjim dîsa ez dikerênim bere bav zarokê xwe bielmên ino hûn derxin yanî bere ew bielmin. Temamen. Ji deriyê terbiyetê yanî. Tewkîl yanî şert ew jî. Teban wextê ku bal mukellef bê balix bê divê wê tewkîl çêbê. Belê. Di cîhan dîsa ji pirsa kirî ji xwe em ê em ê bi dawî bikin piştî pirsa wê jî dibêje Seyda hay min sint bidayet thewra ebî ma yqul weklînî ew yatînî fitar û ena bidî yatînî atî fitar nizanim heger ji pirsayê fêm kiribe. Mesela tewkîlê ew jî yanî ez bawer dikim naveroka pirsayê tewkîl ew jî. Hukum neqebîna weke dibê pîrek û zilam ino zilam karê bişuxilê yanî. Belê. Heta ana mesela ino yanî zewaca kor û ev na ne wacib e ser bav yanî xwedê bav mesela qelenê kurê xwe didê ev tetewu'a yanî ji cem xwe didê fe ne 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 mukellef e pê ne wacib e ema keçik bav mesûl e ser nefeqa wê ne bi îtîbar mujtemeyê me bi şekil am Weke dibê keçik yanî ne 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 muntic e yanî ne weke dibê intaj nake yanî ratib nîne îla axirî. Ema kur divê bav biwekilêne yanî. Belê rast e. Em ê programa xwe bi dawî bikin. Ez spasiya Seyda dikin ji bo vê xelekê jî ji xwe li benda me bin. Sibe demjimêr 5 heta 5 û 10 deq em ê dest pê bikin û digel duayekê li cem Seyda em ê programa xwe jî bi dawî bikin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم تقبل منا صلواتنا وصيامنا وقيامنا وجميع طاعاتنا واجعلنا يا ربنا من عتقاء شهر رمضان المبارك اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان اللهم تقبل منا ما مضى من رمضان وأعنا على الصيام وقيام ما بقي منه على النحو الذي يرضيك يا رب العالمين. اللهم بلغنا في هذه الأيام الأخيرة من رمضان ليلة القدر التي هي خير من ألف شهر. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا المستمعين ووالديهم ولسائر المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب للدعوات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Dunyayê bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Dunyayê bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Quran. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Quran. Destê xwe hildin ezman, dua bikin ji Xwedan.